Roztomili, witam was pięknie. Posłuchajcie wyrządzania o kabotku. Co to jest kabotek, jak wyglądał kiedyś, jak wygląda teraz. Jak macie radzi to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Kabotek to jest biała bluzka, co ją oblekają paniczki na całej cieszyńskiej ziemi, od strumienio do Jaworzinki. Dycki je biolućko, dycki je równo, dycki je pięknie wybiglowany, aż się świeci, gor jak się na niego słonko oprze. Biały kabotek się kapkę gryzie z czarnym żywotkiem, czasem te żywotki były czerwone albo zielone, ale dycki się z tym żywotkiem gryzł, ale to tak ma być, bo kiedy a jedno, a i drugi było białe albo czarne, albo zielone, albo czerwone, to by nie było takowne zacne do oka. A tak, kabotek on świeci przy żywotku, jako miesiączek na niebie, a strzybne kwiatki na żywotku, one się błyszczą jako gwiazdki w najczarniejszą noc. Najstarsze kabotki się szyło z cienkiego płótna, lebo z batystu, co się go kupowało w Jabłonkowie. Szyło się to z kąsków, co miały kształt kwadratu albo prostokąta, były pokierczone, a miały pufy na rękowach. Na lymieczki kole rękowów, a oszywkę kole karku się haftowało rękami białą nicią. Na początku XX wieku kabotki się zaczęło szumnie przyozdobiać. W ten czas się ich zaczęło szyć z takiego twardego kartonu. To była taka tkanina. Kabotki się zaczęło haftować podle wzoru Richelieu ze snutkami cienkimi jako pajęczyna. Też to przeogromnie szumnie wyglądało. Na rękowach się zaczęło robić piękne okróża ze ząbkami, a bogatsze miały przeszumnie zdobiony przodek, co się na niego prawiło przedniczka. Za starej Polski kabotek się ganz zmienił, a inaczej się go szyło. Do wałaskiej sukni paniczki zaczęły oblykać takowne moderni kabotki z małymi pufami na rękowach. Szyło się ich z jedwobiu, muślinu, batystu, perkalu, a po II wojnie, jak już przyszli komuniści, to te kabotki się szyło aj z nylonu. Kabotki nie były już białe, ale były aj krymowe, szare albo ekri. Te ganz nowe miały roztomańte ozdoby. Miały korunki, krauzy, mereszki, kragle, amaszki. Ale furt to były kabotki. Teraz jak paniczki oblykają wałaski oblyczki, to pod żywotkiem zaś się bieli kabotek, jako kiejsi hańdowni. Jak jeszcze się na nim z przodku błyszczy orpant, a szpędlik pod karkiem, to każdo gaździno, co go ma na siebie obleczony, wygląda jako growka, albo jako księżno. Dycki jednako każda paniczka se musiała, a jeśli się oblikowała, to furt musi mieć ten kabotek w zocy. To jest tak samo jako chłop. Dycki musi mieć czystą, wybiglowaną koszulę, jak ją obliko na siebie, jak idzie pomiędzy ludzi. Kabotek to jest furt ta część cieszyńskich oblyczek, co go człowiek najprzudu widzi, bo jak je wypucowany, a jeszcze naszkrobiony, to na nim słonko błyszczy jako bezdrzadle. Roztomili, macie takie 3 obrazki kole mojej głowy. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Drugi obrazek to jest pytka, co byście się podziwali na film, też o oblyczkach na cieszyńskiej ziemi, a trzeci film jest o tym, że to jest playlista, tam są filmy, co są podobne do tych wszystkich filmów o oblyczkach. Tam nądziecie filmy o inkszych częściach, o inkszych oblyczkach, o inkszych luntach, co się oblykało na cieszyńskiej ziemi. Dziękuję pięknie.